Wel, prynhawn da chi gyd, a diolch am ymuno gyda ni ar y wefan yma ac ar y seminar yma prynhawn yma. Diolch i chi am roi'ch amser ar ôl siŵr fod diwrnod prysur yn yr ysgol unwaith eto. A mae'n fraint i gael bod nôl gyda chi leni. Fe wnaethon ni 4 seminar, dwi'n credu, os cofio'n iawn, llynedd, a gobeithio bod chi wedi cael rhyw fath o help a cymorth wrth wrando ar heini. A dyn ni nôl eleni eto, ni'n gwneud 4 arall dros yr wythnosau nesaf. Felly os nag ych chi'n gallu ymuno heno, neu bod chi'n gwrando hwn ar recordiad, ymunwch wythnos nesaf, a un bydd y llall. A mae'n fraint cael bod gyda chi, a fraint cael rhannu falle syniadau a gwahanol systemau o feddwl ynglyn â'n iechyd meddwl a'n lles ni. Dyn ni'n mynd i sôn am sawl beth dros yr wythnosau nesaf, ond heno, fel welwch chi ar y sgrin, dyn ni'n mynd i sôn am gwydnwch. Mae'n anodd gweud y gair yna, ynddo fe? Gwydnwch. Resilience. A mae hwn yn dopig enfawr, ond dwi jyst yn mynd i dytio ar heno fel dechrau. A gobeithio helpu ni ddeall sut dyn ni mewn ffyrdd syml yn gallu bod mwy resilient, bod ni'n gallu adeiladu gwydnwch. A pam bod hynny'n bwysig? Wel, mae resilience yn bwysig, a mae resilience yn bwysig o'r rhan yn bywyd bob dydd ni. Sut dyn ni'n delio gyda pethau, sut dyn ni'n delio gyda pethau pan bod problemau, pan mae pethau'n yn anghywir, pan bod ni'n dan bwysau, pan mae lot mlaen gyda ni, pan dyn ni'n gwneud llwyth o bethau. Mae gwydnwch, mae resilience yn dod i'r pen wedyn ni, sut dyn ni'n delio pethau. A mae cael gwydnwch, mae deall gwydnwch, yn helpu ni leihau straen, yn helpu ni fod yn fwy calm, yn helpu ni gael llai o orbryder hefyd. Felly, mae deall resilience, a deall sut falle dyn ni'n helpu hynna ni greu resilience, yn sgil pwysig. A chymod, pan dyn ni'n cael yn geni fel babanod, mae gyda ni lot o wydnwch. Os ydych chi ar fabis a plant bach, mae gyda nhw lot o resilience. Os ydych chi am fabis pan maen nhw'n dechrau cerdded yn enghraifft, maen nhw'n dechrau cerdded a maen nhw'n cwmpo, a maen nhw'n codi fyny eto. Maen nhw'n cwmpo, maen nhw'n codi fyny eto. Maen nhw'n dysgu, ydyn nhw, wrth gamgymeriadau. Maen nhw'n dysgu wrth gwympo lawr. A maen nhw'n dal ar rhywbeth i gael y balans. Maen nhw'n dechrau cael y balans bach yn well. A maen nhw'n adeiladu gwydnwch. Maen nhw'n adeiladu resilience. Yeah? Ond beth dyn ni'n neud wrth bod ni'n mynd yn hyn, yw pan dyn ni'n cwympo, dyn ni'n meddwl, mae hwnna'n anghywir. Dwi'n mynd i wneud eto, mae hwnna'n ofnadwy o beth, dwi wedi methu. A mae hwnna'n amharu ar y gwydnwch ni. Felly, un o'r sgiliau cyntaf dwi am i chi jyst feddwl am yw, mae wneud camgymeriadau yn rhan o adeiladu'n gwydnwch ni. Gwmwys fel y babi'n yn cerdded. Gwmwys fel y babi'n cerdded y cwympo a codi yn lan eto. Dyna ffordd yn ni'n creu ac adeiladu gwydnwch a resilience. Felly mae'n gwneud camgymeriadau'n oce. Ond beth sy'n bwysig wrth wneud camgymeriadau, os dyn ni'n gwneud camgymeriadau, beth sy'n bwysig yn yr achos hynny yw bod ni'n dysgu. Bod ni'n dysgu beth wnaethon ni'n anghywir, neu bod ni wedi dysgu'r wers, a bod ni ddim yn gwneud eto. A dyna'r ffordd mae'n bwysig bod ni'n adeiladu yn gwydnwch ni. Ond dwi'n mynd rhannu cwbl bethau gyda chi heno. Dyn ni jyst yn siarad beth yw gwydnwch. A mae gwydnwch yn bwysig yn bywyd bob dydd ni. Gwydnwch o ran sut dyn ni'n ymateb i bethau, sut dyn ni'n helpu pobl eraill, bod yn resilient i wahanol bethau. A wedyn ni, mae creu hynny'n helpu ni iechyd meddwl ni. Felly, a beth cyntaf dwi am sôn am wedyn ni yw hyn, deall eich lles, deall yn lles ni. Sut ydych chi'n teimlo heddi? Sut ydych chi'n teimlo reit nawr? Sut ydych chi'n teimlo fel person? Chi wedi cael diwrnod prysur. Fel ydych chi'n teimlo? Os ydych chi'n eistedd lawr a meddwl, reit, sut dwi'n teimlo? Dwi'n jyst yn mynd adael y ci allan trwy'r drws. Mae'r ci angen gwestiwn o'ch hefyd, dyna ni. Reit, sut ydych chi'n teimlo nawr? Deall eich iechyd meddwl chi. Dwi wedi cael diwrnod prysur. Mae'n 5 o'r gloch, a dwi wedi blino braidd. Os dwi'n onest o fi'n hun, dwi wedi blino. Dwi eisiau bwyd, so mae hwnna'n dod nes ymlaen.
A mae gen i bach o rhywbeth i ddweud. Felly, deall y lles ni, a pwy sgôr fyddech chi'n rhoi i chi'ch hunan o ran eich lles chi heno? Chymod, o 1 i 10, un yw'r gwaelod, 10 yw'r top. Ble fyddech chi heno o ran eich lles chi? Bydde ni rhyw siwr o fod yn rhyw 6 siwr o fod, diblino bach, ond mae gen i digon egni achos dwi'n gwneud yr alwad yma gyda chi, so mae hynny'n bwysig. A beth sydd angen arna i heno? Wel, ie, mae angen bach o orffwys. Siwr o fod fy'n edrych am bach o Adeiladu falle nes ymlaen. Mae'n fabi newydd o adro'r ysgol, a mae fe'n bron o fod yn 4, so bydd angen bath o peth arno fe heno. Ond ie, dwi'n i orffwys, bach o fwyd, bach o Adeiladu falle, bach o ddarllen cymryd y gwely. A mae hynny'n helpu fi. Achos pan dyn ni'n deall sut dyn ni'n teimlo, pan dyn ni'n ymateb i sut dyn ni'n teimlo, dyn ni'n adeiladu'n gwydnwch ni. When we understand how we feel, we build a resilience. Pan dyn ni'n ymateb i'r hyn fan dyn ni'n teimlo, dyn ni'n adeiladu'n gwydnwch ni. Dyn ni'n dod yn gryfach achos dyn ni'n edrych ar ôl ni'n hunain yn dda. A pan dyn ni yn anwybyddu sut dyn ni'n teimlo, so os chi wedi blino ar enghraifft, a chi angen cwsg, a chi'n gwybod bod chi wedi blino, ond chi'n anwybyddu hynny, chi'n fforsio chi'n anu aros lan yn hwyr, yn edrych ar teledu neu bod ar eich ffôns yn hwyr, a chi'n gwybod bod chi wedi blino. Mae hynny'n mynd yn erbyn gwydnwch. Felly, dyn ni'n lleihau yn gwydnwch, dyn ni'n lleihau yn resilience ni, achos dyn ni'n gorflino, dyn ni'n edrych ar ôl ni hyn yn gystal. Felly, pwynt cyntaf yw deall yn lles ni, deall sut dyn ni'n teimlo, ac wedyn ni yn ymateb i hynny. A mae'r sgôr yn 10 yn bwysig. Achos mae'r sgôr yn dangos, wel ie, mae angen i fi wneud rhywbeth heno. Betawn ni'n 9 heno, wel, ffain, ie? Ond dwi'n rhyw 5 neu 6. Felly mae angen i fi wneud, mae angen bach o orffwys, mae wedi bod yn hir, mae angen hyn a hyn. Ac sy'n ni'n anwybyddu hynny, dwi'n mynd i flino fwy, dwi'n mynd i deimlo cystal, a pan dyn ni ddim yn teimlo cystal, dyn ni ddim yn teimlo mor resilient. Os chi wedi bod yn sal ar enghraifft, achos chi wedi cael anwyd trwm, dwi'n gweud hynny, achos bod trwy dwi'n siarad, chi mae'r anwyd genna i, ond os chi wedi cael anwyd trwm, neu chi wedi cael fel tonsillitis, neu rhywbeth fel chi ddim yn teimlo resilient, chi. A falle am ddyrnodau ar ôl i, chi'n teimlo bach yn wan, a bach yn sigledu, chi ddim yn, achos mae'r corff yn isel. Mae eisiau angen adeiladu'r corff na wedyn ni, i fod yn fwy, i adeiladu'r resilience na nôl, i adeiladu yn egni nôl i fod lle oedd e. Felly'r pwynt cyntaf na, deall yn lles ni, deall sut ni'n teimlo. Yeah? A mae yna ffyrdd eitha da wrth wneud hynny. Chi'n gyfarwydd o hwn, y goliadau traffig yma. A dwi wedi gweithio chi am 1 i 10. Ffordd arall i feddwl am yn gwydnwch ni, ffordd arall i feddwl am sut ni'n teimlo, yw rhoi coch, melyn neu gwyrdd ar ein diwrnod ni. Pa fath o ddiwrnod chi wedi cael heddi? Chi wedi cael diwrnod gwyrdd sy'n briliant, chi'n teimlo'n gret, chi wedi cael marciau da mewn falle waith catre, neu chi wedi bod yn gwneud chwaraeon, neu ty beth. A chi'n teimlo'n gret. Felly mae hwnna'n dda. Mae yna wydnwch gyda chi, chi'n teimlo'n resilient, ie? Ellwch chi gymryd mlaen y byd, pethau chi'n ddigo. Neu chi'n oren, rhywle yn y canol, mae wedi bod yn oce, cwbl o bethau falle ddim wedi bod cystal, o chi'n teimlo'n oce, falle, ie, bach di blino, falle, angen bach o arffwys a nid y llall. Ond, ie, chi'n teimlo'n eitha resilient, ond chi di blino falle. Neu chi'n goch, hynny yw, mae wedi bod yn anodd falle, lot i'w ymlaen, chi wedi wedi blino, chi'n mynd teimlo'n resilient, allwch chi ddim wneud dim byd lot rhagor heno, mae angen jyst gorffwys a mae angen jyst mynd i'r gwely falle. Ie, diwrnod fel yna. A dyn ni'n cael diwrnodau fel yna, dyn ni'n cael diwrnodau fel yna, a ni gyd yn teimlo fel yna weithiau. So mae yna ffordd fel yna i edrych. Ac beth sy'n bwysig yw, ar bob un o'r lliwiau ymateb. Felly os chi'n feli neu yn goch, falle mae angen fwy o ymateb na pan bod chi'n wyrdd. Felly triwch yn efori. Ar ôl sgofori, pwy liw i chi? Pwy liw
i chi ar y goleuadau traffig yna, a beth sydd angen arnoch chi i deimlo'n well. Y trydydd pwynt ar y sgrin yw adeiladu sylfaen dda. A mae hwn yn rhywbeth dwi'n siarad gyda lot o bobl ynglyn â fe, chi'n bod. Mae edrych ar ôl yn iechyd meddwl ni yn sylfaen i bopeth. Felly, dyn ni'n sôn heno am adeiladu gwydnwch, y resilience yma. A mae popeth yn deillio, rili, o sut ni'n edrych ar ôl yn iechyd ni. Sut ni'n edrych ar ôl yn iechyd meddwl ni. As feddyliwch chi, falle bod rhaid i chi gyfarwydd â stori o'r Beibl, falle, ynglyn â dyn yn adeiladu tir dywod. A bod sylfaenu y tŷ yna, mae'n adeiladu'r tŷ, ond mae'r sylfaenu yn sigledig. Felly, mae sylfaen, os meddyliwch chi'n sylfaen popeth yn ei wneud yw iechyd meddwl, ac ar ben hynny wedyn yw'r pethau eraill, gwaith ysgol, teulu, ffrindiau, mynd mas, chwarae, tyled, popeth arall sy'n o'r top y sylfaen yna. Felly mae angen i'r sylfaen yna fod yn gadarn. Mae angen i'r sylfaen yna fod yn rili gadarn i ddelio gyda popeth yn ei goffa delio gyda mewn bywyd. Felly, wrth mynd nôl i bwynt 1, bod ni'n edrych ar ôl yn iechyd meddwl ni. Edrych ar ôl beth sy'n dda i ni, edrych ar ôl sut ni'n edrych ar ôl hwn. A dwi'n jyst am rhannu cwpl o bethau gyda chi. Sori bod hwn yn Saesneg. Ond fe siarad efo'n Gymraeg. A mae'n gwpl o bethau fan hyn dwi'n wneud yn aml sy'n helpu fi edrych ar ôl y sylfaen yna, sy'n cadarnhau sylfaen y bywyd dwi eisiau byw. Peth cynta yw yfed yn y ddŵr. Cadw'n hydrated. Fe digon o ddŵr. Fel bod yr ymennydd yma, sy'n 70% o ddŵr yn cadw'n iach. Dwi'n gwisgo rhyw hoodie, a mae'n berwyn y tŷ yma, felly byddai ar ôl yr alwan byddai'n tynnu'n off. Felly dwi'n chwysu. Sori, i fod yn blunt, ond felly mae angen dŵr yna, neu dwi'n mynd i fod yn dehydrated, yn dwi? Felly cadw'n hyn yn hydrated. So gennych chi ben tost, a chi teimlo bach yn sluggish, a chi teimlo bach yn, meddyliwch faint o ddŵr chi wedi yfed heddi. Cymryd toriadau cyson. Chi'n cael toriadau yn ysgol. Yr un peth falle pan ych chi'n gwneud gwaith catre. Os ydych chi'n gweithio, os oes yna cwbl oriau gwaith catre ydych chi, pidwch chi'n awr straight. Cymrydwch chi 5 munud fach o doriadau, 10 munud bob awr falle. Just mynd i'r tŷ bach, cymrydwch chi o glas o ddŵr, cefnwch rhywun y tŷ, toriadau cyson, fel bod yr ymennydd ddim yn blino gormod. Neu siŵr bod chi'n cael amser cinio da. Neu siŵr bod chi'n bwyta cinio. Mae angen egni ar y corff. Mae angen tanwydd arno ni i fod yn resilient. Allwch chi ddim fod yn resilient. Bydd ddim gwydnwch gyda chi os chi wedi blino a bod ddim egni gyda chi. Felly, siŵr bod chi'n bwyta cinio maethus, maethlon hynny yw, a moethus os ydych chi eisiau, ond cinio maethlon sy'n rhoi'r vitaminiau, sy'n rhoi'r egni i ni i fod yn teimlo'n iachus. Pedwerydd un yw ambell i waith i weid, dwi ddim yn gallu gwneud popeth. Rhoi'r ffiniau mewn lle. A ni'n siarad ar rhywun oedd wedi cytuno i fynd i gormod y bartis a wneud gormod am tymor a mae wedi blino. Just cytuno i wneud gormod, dyn ni'n gweud ie falle. A mae'n bwysig ambell i waith, gweud, allai ddim wneud hwnna falle, allai ddim wneud hyn, dwi wedi blino gormod, mae angen bach o orffwys. Cael ffiniau, lle dyn ni'n edrych ar ôl ni'n hunain. Y pumed un, siarad â bobl eraill. Bwysig iawn. Achos pan dyn ni'n teimlo falle bach yn isel, pan dyn ni'n teimlo fel lot mlaen gyda ni, pan dyn ni'n poeni am rhywbeth, mae medru siarad â rhywun yn cryfhau yn gwydnwch ni. Dwi'n teimlo lot mwy resilient ar ôl siarad gyda rhywun a rhannu problem a gofyn am help. Dwi ddim yn dda iawn o'r PowerPoint a pethau fel hyn, so dwi'n gofyn gofyn am help weithiau. Os na dwi'n gofyn am help, dwi'n poeni. Os dwi'n gofyn am help, yr person gallu helpu fi, a dwi'n teimlo lot mwy hyderus a dwi'n teimlo wedyn ni, dwi'n poeni am pethau. Felly gofyn am help, siarad â bobl. Os chi'n poeni am rhywbeth o gwaith cartres, gofynnwch chi ffrind, gofynnwch chi teulu, gofynnwch chi pwy.
Ond cyfynnwch am help. Wedi ni, prioritisation yn bwysig. Beth sydd gyda chi wneud heno? Beth sy'n rhaid i wneud heno, a beth yw'r peth mwyaf pwysig i wneud gyntaf? Yn aml iawn, chi fel fi, a dwi'n cyffesu gormod, ond dwi'n gwneud y pethau rhwyddau gyntaf, achos yna'r pethau neis i wneud, a mae'r pethau dwi ddim yn licio, a mynd ar waelod yr rhestr. Ond yn aml iawn, chi'n gwybod, y gwirionedd yw, dylwn ni fod yn gwneud y pethau anoddau gyntaf, achos dyna'r pethau dyn ni'n poeni fwy amdani nhw. Felly mae gen i'n to-do list i fan hyn, a mae'r pethau neis ar y top, a mae'r pethau ychydig ar y gwaelod. Ond triwch ambell i waith, wneud hynny go-weired, achos mae hynny'n helpu'n Gwydnwch ni hefyd, achos dyn ni'n teimlo bod ni, dwi wedi gwneud y peth anodd yna, dwi wedi gwneud hynna, brilliant, mae mas o'r ffordd, a dyn ni'n teimlo rili dda am peth yna. Y lle bod e'r waelod rhestr, meddwl, mae hwnna dwi'n gwneud fori, ie? Wedyn, hwnna'n dilyn mlaen o hynny pan chi'n gwneud y pethau yma, yw newch siŵr bod chi yn cael amser da, newch siŵr bod chi'n gwneud rhywbeth really nice. Newch siŵr bod chi yn cael edrych ar teledu neu edrych ar ffôn am dyn bach neu rhywbeth, bod chi wedi gwneud y gwaith ydych chi angen wneud, a bod chi'n gweud, right, dwi wedi gwneud hwnna nawr, ie? Gwych, dwi'n teimlo'n really gret, a mae hwnna'n really bwysig. Achos mae Gwydnwch yn dod o'r ffaith bod ni yn teimlo'n dda, bod ni'n gwenu, bod ni'n gallu, bod ni'n gallu dathlu beth ni wedi wneud. A dyn ni ddim yn dda iawn am felly waith yn gwneud hynny, ond dathlwch. Dathlwch y ffaith bod chi wedi cyflawni rhywbeth a gweud, gret, mae hwnna wedi wneud, brilliant. A wedyn ni, dau i orffen, cadwch yn actif, dwi ddim yn dda neu mafel corff, ond dwi yn cerdded lot. A cerdded i ffwrdd o'r sgrin. Byddai'n gorffen yr alwad yma, a byddai'n cerdded i ffwrdd o'r sgrin, cael bach awyr iach falle achos dwi wedi bod wrth y sgrin lot. Felly, bach o mafel corff, cerddwch i ffwrdd o'r sgrin, a wedyn newch siŵr yr un ola yma, a dwi'n ei lot o waith mewn ysgolion a siarad gyda plant am hyn. Newch siŵr bod chi'n rheoli eich pethau digidol chi. Newch siŵr mae chi sy'n rheoli y social media a Instagram a pethau fel yna. Pidwch mynd yn gaeth iddo fe, ie? Chi yw'r bos. Chi sy'n gweud wrth y ffôn yma digon yw digon, ie? Nid y ffôn sy'n gweud chi, right? So byddwch chi'n glyfar, byddwch chi'n resilient, chi yw'r bos ar gyfer y pethau yna. Felly cwpl o bethau fyna jyst i feddwl. Yfed yn y ddŵr, cymryd toriadau, cinio a bita bwyd yn reoledd, super, cinio fydd i nesaf, cadw ffiniau, gwydwch na weithiau. Os chi wedi blino, mae'n oce i weid na. Siarad a cysylltu gyda'i eraill, prioritisation y pethau yna. Triwch y pethau anodd gyntaf. Get them out the way, dewch yn gyntaf. Dathlu llwyddiannau. Bod yn actif, cerdded i ffwrdd o'r sgrin, a wedi edrych ar ôl chi yw'r bos ar gyfer eich ffoniau chi. A dyna ffordd ni'n adeiladu sylfaeni da. Cael sylfaeni da fel yna o bethau sy'n dda i ni, fel bod y sylfaen yn gryf, fel bod y pethau dyn ni'n delio dy bob dydd ddim yn achosi straen i ni, fel bod ni yn resilient i gallu delio pan mae problemau yn dod, dyn ni'n gwybod beth i wneud. A fe wedys i ar y dechrau am faban yn dechrau cerdded, yn crimpo, yn codi, yn dangos Gwydnwch, yn adeiladu y resilience yma i fedru cerdded. Felly mae dysgu o'r gorffennol yn bwysig. Achos pan dyn ni'n dysgu o'r gorffennol, dyn ni'n meddwl, dwi wedi gwneud hwn o blaen. Fe nes i gael gymeriad, dwi'n gwneud hwnna to. A dyn ni'n adeiladu yr hyder yma. Dyn ni'n adeiladu y resilience yma. Pan chi'n dysgu gyrru, chi'n gwneud camgymeriadau, mae hwnna'n ffain, dyna beth ni'n gwneud, ond chi'n dysgu ohonyn nhw, a dyn ni'n gwneud nhw eto, a dyn ni'n adeiladu Gwydnwch wedyn ni, dyn ni'n adeiladu'r hyder ar Gwydnwch i fod yn fwy cryf. A mae hwnna'n mynd trwy bywyd. Dysgu o'n camgymeriadau ni. Mae bobl sy'n gweud, pidwch neu camgymeriadau. Newch camgymeriadau o fewn reswm, ond dysgwch ohonyn nhw. Symudwch mlaen a gweud, right, dwi wedi dysgu hwnna, bwysig. Bob dydd Gwener yn aml iawn, fyddai'n edrych nôl ar yn wythnos i a gweud, beth sydd wedi mynd yn dda wythnos yma? Beth sydd wedi mynd yn dda? A beth allan ni wneud yn well? A mae'r beth allan ni wneud yn well yn bwysig achos mae'n aml iawn mae'n meddwl,
hwnna ddim yn dda. Beth allai wneud tro nesaf pan dda hwnna lan? Beth allai wneud hwnna'n well? Wel ie, wneud hwn, falle. Pyd o wisgo hoodie. Pan bydd y gres mlaen. Mae hwnna'n wers yn dweud. Yeah. Ac yn un ola, allwch chi helpu fi gyda hwn. Dyma sialens bach i chi, falle, i orffen ar yr alwad mae heno. Gwnewch un peth bob dydd sy'n dda i chi. Gwnewch un peth bob dydd sy'n eich chi deimlo'n dda. Gwnewch rhywbeth bob dydd sy'n eich chi deimlo'n gryfach ac sy'n atgyfnerthu sylfaeni na. Yeah? Sy'n atgyfnerthu yn lles ni a'n gwadnwch ni. Gwnewch un peth, falle bod hwnna'n mynd am dro, falle bod e'n meddwl, reit, heno, dwi'n jyst yn mynd i gael noson tawel, dwi'n mynd i gael bath, falle, dwi'n mynd i ffonio ffrind heno gael chat am y diwrnod, dwi'n mynd i darllen llyfr, dwi'n mynd i cael gyda ci, dwi'n mynd i gael ginio bwyd. Ta beth yw e, sy'n ots da fi. Ond bod e'n rhywbeth sy'n eich chi deimlo'n rili dda. Ac mae angen hwnna ar bob un ohono ni. A mae angen i ni orffen bob diwrnod yn teimlo'n dda. A mae hynny yn creu ac yn atgyfnerthu yn gwadnwch ni, godi bore fori a wneud eto. Felly i fi, fyddai'n cael cynnig pryd o fwyd heno i'r teulu. Dwi'n mwynhau wneud hynny, a mae hynny'n ei fi wenu, a gweld pobl yn bwyta, a gweld pobl yn mwynhau. Felly dwi'n gorffen diwrnod hir o waith gyda rhywbeth rili neis. Falle na edrych o'r ffilm bach neu rhywbeth o Netflix nes ymlaen. Ond mae'n rhoi gwen ar yng ngwyneb i. Felly newch chi heno rhywbeth sy'n rhoi gwen ar eich gwyneb chi. Gorffennwch y diwrnod mewn modd positif. Gorffennwch y diwrnod sy'n gyda rhywbeth sy'n ei daioni i chi. A mae hynny mor bwysig ar gyfer yn resilience ni, ar gyfer yn gwadnwch ni. Felly, recap. Beth yw gwadnwch? Wel, delio gyda bywyd bob dydd. Cael ffordd i ddelio gyda pethau pan mae pethau falle mynd bach yn anodd, pan bod ni'n mynd teimlo'n gret, pan bod yna broblemau, cael gwadnwch, cael y cryfder na i ddelio gyda pethau. Deall eich lles chi, sut ydych chi'n teimlo heddi? Be sydd angen arnoch chi heddi neu fori neu diwrnod wedyn? Pwy sgôr fyddech chi allan o 10, a beth sydd angen i chi wneud ar gyfer y sgôr yna? A wedyn ni, traffic light yna, coch melyn gweld, lle ydych chi? A beth sydd angen? Adeiladu'n sylfaeni ni. Yeah? Adeiladu sylfaen dda. Fel tŷ sydd ddim wedi cael ei adeiladu ar dywod, achos beth sy'n digwydd i'r tŷ hynny, pan bod y dŵr yn dod mewn, mae'n cwympo lawr. Achos bod y sylfaeni ddim digon cryf. Wrth adeiladu'n sylfaeni, wrth deall yn iechyd meddwl ni, wrth wneud bethau sy'n neud ni deimlo'n gryfach, dyn ni'n gallu delio gyda pethau'n well. Dysgu fel babi. Dysgu fel baban. Os dyn ni'n cwympo, dyn ni'n codi fyny, a dyn ni'n dysgu, a dyn ni'n symud mlaen. Dyn ni'n gwneud camgymeriad, dyn ni'n mynd eto, a dyn ni'n dysgu. Dyn ni'n adeiladu'r hyder na, cryfder na, a'r gwadnwch na. A fel dyn ni'n neud. A fel dyn ni'n neud trwy'n bywyd. Wrth dysgu. Mae dysgu'n holl bwysig. Dyw dysgu ddim yn meddwl cael popeth yn gywir o'r tro cyntaf. Mae dysgu... Diffiniad dysgu yw dysgu a symud mlaen a creu rhywbeth newydd. A wedyn ni, y sialens. Gwnewch un peth pob dydd sy'n dda i'ch lles chi. Gwnewch un peth bob dydd all neu chi deimlo'n well, neu chi wenu, neu chi deimlo'n positif. A mae hynny rili yn bwysig. As mae'n gwadnwch ni'n dod o bod yn positif. Mae'n gwadnwch ni'n dod ac dyn ni'n teimlo'n fwy resilient pan dyn ni'n teimlo'n positif ac yn gwenu, na pan bod ni'n teimlo bach yn drist ac yn fed up yn dyn ni. Felly, diolch i chi am wrando. Diolch i chi am fod yn rhan o'r webinar yma. A dwi'n gobeithio'n fawr bod rhywbeth i chi gymryd o fan'na. Rhannwch gyda bobl eraill. Siaradwch gyda bobl eraill hefyd. Felly diolch i chi am wrando. Pob hwyl a fe welai chi'n fuan iawn.